Halleluiah. Hun hoih hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. A thu teng pen ngap mel loin ka aw khawng bei gawp. Ina, siapa kia ka nolh pianpian le la khat vei ni pan ngah lo maw. Ina, bangbang ahi zong ina tuni tak hun tomno sunga kikupkhop dinga kong teh Lai Siangtho ahi leh Mate a lian 15, a neu 21 pan ina 28 sungin khawm leng ka ut hi. Mate a lian 15, a neu 21 pan 28 sung. Tua sungah i et tak ciangin ah Kanaan numei upna cih kimu ina, a thulu dingin ah ka deih ina upna a nei numei cih tawh maw, hun tomno sung kikum khawm leng ka ut hi. Keiman hong sim ning, 21na pan. Tua lai panin Jesu paikhia a, Taina khuapi le Sidon khuapi gam sung tengah a zin hi. Tua gamah a teng Kanaan nupi khat hong pai-in hong kiko a, David suan Topa aw, kei hong hehpih in. Ka tanu in dawivei-a nasia mahmah hi, ci-in a hong thum hi. Ahi zongin Jesu in kam khat beek paupih lo hi. Tua ciangin a nungzuite in Jesu kiangah, hih nupi i nungzui in kikoko ahih manin a ciah nadingin sawl in, ci-in a thum uh hi. Tua ciang sim nuam ing. Ina hih sungah i et tak ciangin ah Kanaan numei hi, mite, Topa Jesu pen hih Sidon khuapi gam sungah a pai tak ciangin ah Kanaan numeinu tawh na kimu in ah, hih Kanaan numeinu in ah a tanu pen dawivei maw. Tua a vei tak ciangin ah Topa Jesu muh tak ciangin ah Topa Jesu in ah amah i tanu pen damsak ding hi ci-in um ngiat in ah Jesu kiangah a damsak nadingin a thum hi ci maw. Khatna ka gen nop in ah hih tengah bang pulak nuam ka hiam cih leh, mihingte pen i nuntakna sungah mite, innkuan ahi zong, ei personal in ahi zong mite, damlohna ahi zong, haksatna tuamtuam ahi zong i neih khat tek om in ah, a nei lote bel mi hampha ci ni mite. Mihing khat tek in ah lunggimna le i singlamteh khat tek kinei in ah, nambat khatna Kanaan numeinu bangin ah tua ni, tua i haksatna i buainate mite hong huh thei ding Jesu om ahih manin ah Jesu kiangah i kiko ding pen a masa in ah aman hong deih hi ci-in hong pulak nuam ing. Khat veivei ciang mihing i ciang a, no bel na tua ci uh tam thei lo, kei bang hi leh khat veivei ciang i lawm i gual peuh tungah i zong mite, khat peuh tungah i haksatna khawng pen pulak leng a zang tawh kibang e maw. Ahi zongin ah mi kiang i pulak ma in ah Pasian in ama kiangah i pulak ding mite, tua pen hong deih hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. A zom ah i et tak ciangin ah a nungzuite in zong nawngkaisa i ciang a Topa Jesu kiangah bang na ci hiam cih leh, ciahsak in mite, amah pen kikoko in ah bia ngam hi, ciahsak in ci-in sawl in ci-in a nungzuite in ah Topa Jesu kiang na gen hi. I nuntakna sungah gentehna in, i deih khat peuh mite, dena ka gen dan ah i haksatna khat peuh pen thunget khawng hong kipai tak ciangin ah, gentehna bang hi leh siate khawng, upate khawng pai ciang, gentehna in kei bang hi leh ka pulak mun mahmah om e maw. I pulak mun mahmah om in pawlkhatte hi zong siate khawng, upate khawng in ah zong khat veivei ciang, a pulak ding teng bel ka theihtheihsa hi ei. Nung ka pai a zong tua mang pulak ahih ciang, tun zong tua mang gen lel inteh ci ahi zong, mihing pawlkhat in pen bangci dia nawngkai zong sa thei mite. Ahi zong en pen amau kiang a gen hi lo in ah Pasian kiangah kiko hi hang ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin kimu thei hi. 24na sim suk leng bang na ci hiam cih leh, Jesu in tu bangin a mangthang Israel mite lak bekah kei hong kisawl hi ci-in a dawng hi ci. A Jesu in pen a za lo hi lo napi in ah a mangthang Israel mite a ding bekin kong pai hi na ci hi. Ei bang hi leng bel i lung zong kia ding mite. Khat veivei ciangin ah i siate ahi zong, upate khawng ahi zong e, i ngap loh pian ciang, haksatna i tuak pian ciang thei gige in hong pai lo. Ahih kei leh i lawm i gualte khat peuh khawng in zong i ngap loh khawng thei gige in ah i lamet khat peuh khawng pai khak loh tak ciang mite, mihing i ciangin a kikhasa thei hi. Jesu in pen hih Kanaan numeinu pen hih Lai Siangtho bup i et tak ciangin ah huh nuam lo zong hi lo ding hi mite. A upna a bangci dia a sitna hi in ah, a za lo zong hi lo napi in, za napi in ah, nang huh dingin kei hong pai keng na ci mawk hi. In khat veivei ciang thu i nget tak ciangin ahi zong i deih khat peuh i kiko tak ciang Pasian kiangah, Pasian in khat veivei a phi hong pia lo hi. Kei zong thu ngen ngen in ka ngah nai loh hun khat om lai hi. Ahi zongin ah Jesu in pen na i upna mite, ka upna hong zet ahih manin ah eite in ah lungkia lo taka mite i kiko veve ding tua pen a kihanthawn nuam i hi hi. 25na ah, ahi zongin tua nupi hong pai-in, Jesu mai-ah khukdin a, "Topa aw, kei hong huh in," a ci hi. Jesu in, "Tate an nek ding laksakin uikhawite piak ding kilawm lo hi," ci-in a dawng hi. Nupi in, "Hi mah hi, Topa aw, ka topa sabuai tung panin a kia an nengte uikhawite in zong ne buang hi lo ahi hiam?" a ci hi, ci. Tua pana numeinu kikoko napi inah Jesu in a dawn loh tak cianginah amah zong a lungsim takpi tawh a mai-ah pai pen khukdin hi, ci mete. Hih pen nakpi takinah thupi sa ing. I nuntakna sungah denai cih mah bangin haksatna khatpeuh, lunggimna kisap khatpeuh i neih tak cianginah mete, Pasian mai mah, Pasian kiang mah nambat khat khukdina ama kiang mah i nget ding pen kisam hi. Topa Jesu in hih tengah zong khauh dawn peuhmah hi ve. Kei bang hi leng bel ka lung zong kia mai ding mete. Tun en Topa Jesu i mit a i muh zong hi lo napi inah khatvei nihvei thu ngen leng pen i lungkia pahpah in, hih numeinu upna pen khauh pai mahmah inah, "Tate an nek ding pen laksakin a ui kipia lo hi," ci-in na dawng lai hi. Ahi zong khanah numei in bangzah ciangah upna nei hi hiam cih leh, tua tote sabuai tung pana mete, an neng a kia ci zawzen ahi ve. A kia i cih tak ciangin a leilakah kia ding ci leng pen nang le kei bang nen saw le kuaman kit ne nuam het lo ding ve maw? Ne nuam lo ding. Ahi zonga a tua sabuai tung pana a kia an neng nangawn uite nek khuan ngah lo hiam a cih tak ciangin a upna pen mete, khanah numeinu in bangzah taka upna a cih pen hih tungtawnin a kimu thei hi. Tua ahih maninah tuninah haksatna, buaina, lungkhamna khatpeuh i neih tak cianginah a phi zong ngah pah lo kha mah ding hi hang. Ahi zongin a hun a tun tak ciang Pasian hong pia veve ding ahih manin i thum ngiat ding, i tau ngiat ding, i lungsim takpi tawh Pasian kiangah i kiko ding. Topa Jesu in khanah numeinu pen hih tengah na khauh mahmah hi napi in ahi zong an neng beek na ci hi. Tua bang cia an kamtang cia upna cia ahih manin mete, i upnate mah khahsuah kei leng ci-in a kipulak nuam i hi hi. A tawpna, tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, "Nupi aw, na upna lian taktak hi. Na deihna bangin hong piang ding hi," ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi, ci. Amen. Hih numeinu inah tua banga ci teitei hi ve. A kha neng beek a cih taktak inah Topa Jesu in bang na ci? "Numei aw, na upna pen lian mahmah hi," ci. "Tua ahih man na deihna bangin piang ta hen," ci. Amah i a tanu pen Topa Jesu mai-ah tonpih kei inah, kaiphei kei a paipih zong hi lo. Lai Siangtho i gen dan hileh a tanu pen tonpih lo ahi ve maw? Ahi zonga tua Topa Jesu kiangah a paina, tua a upna hanginah, "Na upna lian ahih man na deihna bangin tangtung hen," ci. Tua a upna neu, a up nengno khatna, a tua sabuai tung pana a kia an neng beek ci a up tak cianginah Topa Jesu in zong a cihna ding thei nawn lo ta ahih cianga, "Na deihna bangin piang hen," ci. Tua mah banga tua laitak mah a, amah i tanu in pen mete, damna ngah hi, ci. Tua ahih maninah tuninah hih Lai Siangtho tungtawninah ka simsim cianginah kei zong ka theihtheihsa, ka zakzaksa hi hang, kei zong ka thalakna hi. Tua ahih man tunin khatvei tha la khawm kik dingin hong zawn ing. Khanah numeinu inah dena i pulak mah bangin Topa Jesu in amah i kisapna pen a thei lo hi lo hi, thei mah hi. Ahi zong a upna na en hi mete. Eite zong tunin i upna bang cia, thu khatpeuh i nget tak ciang i up, i deihna mete, i ngah nai kei a le zong i upna kisit pha in, khanah numeinu bangin lungkia lo takin mete, upna tak tawh Topa Jesu kiangah, Pasian kiangah ngen leng, tu le tu nong piak pah luang Pasian a hun a tun tak ciang tua i upna bangin, i deihna bangin eite tungah hong tung ding hi, ci-in ah hih khanah numeinu bangin mete, upna nei numei ka cih mah bangin i upnate liansakin, i ngah nai lote zong Pasian kiang mah, i ngah dong ciang mah kikoko inah thu ngen ni, tha la ni. Tua hileh Pasian hun a tun ciang na ngetna, ka ngetnate pen hong pia veve ding hi, ci-in ah hih tungtawnin a kihanthawn hi ni. Topa'n mimal kim khatte thupha hong pia ta hen.